Somos nós, Deus te ama, os dez, mas o longe, chame suja, Deus já, ai, e susma, lá de diabla, ouça, tu achas de já, tu neném, pelo e bidena, já, e, antes da, e, os pudai, já, burra, deixa o altepe na xeronte, já me sinta, já oi, isso, o malete diabla, o seu oito, o seu já, o seu nome, no geloé, e bidene, já é, antes não é, o escudário, já burlando, deixa. Na xolonte, xa me xuja, leza. Hoi, isu, xo, la, de, xa. O xo, leza, wa, xe, xe, xa. Xe, neném, bro, xe, wa, le, i, bi, de, ne, xa, le. O xo, xa, le, o xo, da, le, xa, buch, na, le, xa. Кажи Христа, Христа сердце. Кажи Христа сердце. Слави Его.